ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Uray kaskasano, adda latta orasta iti tunggal maysa. Kas ita, addata ditoy park. Saan met a kanayon nga ag-date ta? Wen a, ta adu met ti nasken nga ipangpangrunata, ngem ti panag-date ta, agpadata nga agad-adal, ken ag-part-time job ta pay. Iti kasta, isu pay ti matgedanta. Wen, Lorraine? Agan-anos ta latta, agingga a makalpas ta iti panagadalta. Kasta ti aramidenta. Nangruna, ket adda met arapaapta para iti masakbayan. Wen, Jordan, ket nasken laeng ti panagan-anos ken sakripisio. Sapay koma, ta maragpatta ti arapaapta. Pagbalinenta nga inspirasion ti tunggal maysa, tapno maragpatta ti arapaapta, Jordan. Husto ka, Lorraine. Ket kasta ti aramidenta. Ala, mangantan, Jordan. Siakon ti makaammo iti bayad. Kababain met kenka. Apay a kababain, ket agayan-ayatta. Agpadata nga estudiante. Sige, kastoy laengen. Agguduata laengen iti bayad. Wen a. Saan a bale, ta ania laeng met daytoy inorderta. Saggaysa a rice ken sidaen. Ken dimmawatta iti sabaw. Ayos dayta. Wen a, ta dayta laeng ti kabaelanta. At least, mabsogta. Ken ti nasken, nakapag-date ta. Sige ngaruden. Mangantan, ta agawidtan. Tapno makapagrepasota. Sige, mangantan. Agbaawen ti inorderta. Nasingpet ni Lorraine, Nanang. Nasayaat no kasta, anakko. Ngem ni a, no girlfriend, girlfriend laeng wen. Wen, Nanang. Promise ko dayta kadakayo. Ti panagadalyo koma ti intunarenyo. Dikay agapura. Dumtengto latta ti gundaway para kadagiti banag a saan pay a mabalin ita. Wen, Nanang. Ibagbagak daytoy gapu ta diak kayat a maipadaka kaniak nga inam. Kayatko a makaturposka. Sayaatem ti panagadalmo, anakko. Wen, Nanang, aramidek ti amin tapno makitayonto ti bunga ti amin a sakripisioyo. Oh, Jordan, ania ti panggepmo ita a bakasion? Ah, kua? Panggepko ti ag-part-time. Iti nga restaurant a nagtrabahoak idi. Ah, kasta? Ay, ket wen a. Uray siak, nagsaritakami iti kasinsinko. Agtrabahoak idiay salonna. Asideg met laeng daydiay idiay restaurant nga ibagbagam. Nasayaat a no kasta. Nasken nga agtrabahota ita a bakasion. Iti kasta, addanto busbusenta inton sumaruno nga enrollment. Wen a, husto ka. Nangruna kaniak a. No saanak nga agtrabaho, no diak tulongan ti bagik, kurang met ti masapsapulan ni Nanang a pagadalko. Wen gayam, ania ngay ti apply-am a trabaho idiay restaurant? Uray ania ditan, no ania ti bakante. Isu lattan a. Mama, agpakadaak koma kadakayo. Ha? Kasangay ngamin ti maysa a friend ko inton Sabado. Nasken nga addakami a gagayyemna. Isu a nasken a mapanak. O sige, dayta la gayam. Awan parikut iti dayta, anakko. Ngem saan a ditoy lugartayo, Mama. Idiay siudad. Bakasion ngamin ita. Isu a nakuna dagiti dadakkelna nga idiay siudad nga agselebrar. Adda ngamin balayda idiay. Kasta kadi? Ay, ket wen a. Basta ti kanayon nga ibagbagak kenka, anakko. Agan-annadka iti amin a papanam. Ay, nagadunto met ngamin ti gagayyemmo. Wen, Mama, dikay madanagan. Kanayon nga agannadak. Ken, kasta talaga ti adda kabaelanna iti biag. Adu ti gagayyemna. Oy, sika met gayam ti masabatko, Jordan. Naggapuam? Kua, idiay ili, insan. Imbagak idi a dinak aw-awagan iti insan. Saan kadi? Ania? Ngem, okay lang. Ta awan met makangngeg. Ngem no iti kaaduan ti tao, dinak aw-awagan iti insan. Nangruna no idiay pagadalan. Ania? Diak kayat a gapu kenka, ket bumaba ti panagkita dagiti tao kaniak. Nalawag? Mama, nasabatko itay ni Jordan. Narabiian met. Kasta kadi, anakko. Ket naggapuanna kano? Naggapu kano idiay ili? Kasta. Siguro, napan manen nakitangdan. Awan met ti sabali a mapanna aramiden idiay ili. Bakasion met ita. Sigurado, Mama. Napan iti restaurant a sigud a pagpa-part-time-anna. Rumbeng laeng. Ania ngay ti busbusenna no agsadutsadut? Imbag koma met no adda natalged a trabaho ti inana. Awan met. Mangnamnamada laeng iti tangdanna a mapan makiseksekka. No kasta ti imbagana, ania ngay ngarud, anakko? No dina kayat nga aw-awagam iti insan, Mariel kunam lattan, tapno awan ti riri. Nanang. Ti napateg, awan ti dakes nga ar-aramidem kenkuana. Awan met, Nanang. Isuna laeng ta ibainnak la unay. Nangruna kadagiti gagayyemna. Ania? Diak ammo no apay a kasdiay ti pannakilangen ni Mariel. Maysa laeng ti kayat a sawen dayta, anakko. Ibainnaka a kasinsinna gapu iti kinakurapayta iti biag. Ngem ala, bay-amon, anakko. Kas iti nakunak itay, ti napateg, awan ti dakes nga ar-aramidem kenkuana. Narabiianka manen, anakko. Wen, Nanang, nag-overtime-ak ngamin. Kasta kadi. Ay na, Jordan. No saanmo a kabaelan, dimo koma piliten. Kayatko ngamin ti makaurnong, Nanang. Imbag la busbusek inton enrollment manen. Kayatko ti makaturpos. Isu nga ar-aramidek amin a pamuspusan tapno makaurnongak. Agyamanak. Gapu ta kastaka nga agpanunot, anakko. Ngem no mariknam ti bannogmo, aginanaka. Aywanam ti salun-atmo. Sika met gayam, Jordan. Nagsapaka met a rummuar. No ar-ariken ket sika ti mangpugsat iti saput ti lawalawa ditoy kalsada. Kua? Ne, mayat dayta unipormem. Kaska la attorney ti langam. Gayam ket dishwasher ka laeng. Wen, Uncle. Dishwasherak laeng. Ngem, saan met a lalaengen ti trabaho, gapu ta nadalus met. Ti kunam ketdi, isu laeng ti mabalin a trabaho kenka. Ania? Pudno met ti imbagak, saan aya? Ken maysa, dakayo a nakurapay, dayta ti rumbeng a trabahoyo. Kitaem ni Mariel, agin-enjoy nga agpaspasiar ita a bakasyon. Ania? Kasta ti imbaga kenka ni uncle mo? Wen ngarud. Unay metten, no apay met nga adda kakasta a tattao. Agyamanda ketdi a, ta saanda a mapadpadasan ti agrigat iti biag. Apay pay la a nasken a pasakitanda ti padada a tao? Makapasayak ngarud iti rikna. Nangruna, ket uncle ko ti nangibaga. Ala, bay-am lattan. Dimon ida ikaskaso. Saan nga isuda ti makalapped iti amin nga aramidem. Ad-adda pay ketdi nga aggagetka, a. Ta uray kastoy a makitangtangdanka laeng, nadalus ti trabahota. Agyamanak, a. Ngamin, amin a banag a pakaupayak, ket adda a kanayon ti word of wisdom mo para kaniak. Siempre, agayan-ayatta. Isu a rumbeng laeng nga agtinnulongta. Laglagipem, ambisiosa ken ambisiosata. Ania metten ni Bayaw? Dina man la pinanunot a makapasair ti rikna daydiay nga imbagana kenka. Wen ngarud, Nanang. Tunggal masabatko ni Uncle Julio, adda latta maibagana kaniak. Pasig pay met nga agkakasakit. Ala, bay-am, anakko. Kasaritakto man ni Manang Minda. Bagbagaanna koma met diay asawana, a. Ta saan a kasdiay ti panagsasaona. Saan a, Nanang. Amangan no daytanto manen ti diyo pagkinnaawatan. Okay la kaniak. Uray nasakit ti nakemko. Ngem, maawatakon. Gapu ta kasdiay talaga ti ugali ni Uncle. Sabagay met ketdi. Ay, imbag laengen ta kastaka nga agpanunot, anakko. Wen, Nanang. Ania ngay ngarud? Diak lattan italtalek, a, dagiti ibagbagada kaniak. Nakitak da Jordan ken ti kaayan-ayatna idi naglinongak idiay waiting shed. Kasta kadi, Mama? Ania ti nagan diay girlfriend-na, anakko? Lorraine, Mama. Ha, diay laeng a girlfriend-na. Kunam lan napintas. Feeling? Ania ngay met ti course daydiay a babai? Baknang kadi ti pamiliana? Nursing, Mama. Kuna dagiti gagayyemko a makaam-ammo kenkuana, aginlalaing kano daydiay a babai. Ay na, no kasdiay laeng ni Jordan a nasapa a nakiayan-ayat, awan lat pammatik a makaturpos daydiay. Sigurado dayta, Mama. Kas iti napasamak iti inana. Ha, like mother, like son, a kunada. Isu a sika, anakko, pangngaasim ta dika pay makiboy-boyfriend. Tapno saanka a maipada iti daydiay a Jordan. Ti panagadalmo ti intunarem. Ikarik, Mama. Ammoyo met nga adu dagiti agdatdaton kaniak. Ngem, diak pay kayat ti maki-boyfriend. Mama, Papa, nagsasaritaanmi kadagiti gagayyemko a mapankami ag-beach inton umay a Sabado. Masapulko ti kuarta. Ha? Ngem, anakko, nag-resort-kayo idi napan a lawasan, aya? Wen, Papa. Ngem, saan a mabalin a saanak a mapan ita. Ania laengen ti makuna dagiti gagayyemko? Amangan no ibagada nga awan kuartak, isu a saanak a mapan. Ala, mapanka, anakko. Basta ti kanayonmi nga ipalagip kenka, kanayonka nga agan-annad iti sadinoman a papanam. Ken siguraduem laeng a babbai dagiti kakaduam. Agyamanak unay, Mama, Papa. Wen, babbaikami amin. Awan lalaki a kaduami. Ha? Oh, Mariel! Uy! Sika met gayam, Manang Ampiang. Apay nga addaka ditoy? Ay na, immayak nagpalengke iti lakok. Ah, kasta kadi? Mapankami met idiay beach. Ay na, wow! Sana all! Ay, ket wen a. Apag-isu, summer ita. Ay na, adda koma met ti agbantay iti istorko. Tapno I will join the group. Wen nga agpayso, ania? Ay, tawen metten ti napalabas. Manipud idi naudi a nakapanak idiay beach. Oy, Mariel. Asino daydiay lalaki a ka-holding hands mo? Isu kadi daydiay? Shh! Pangngaasim, Manang Ampiang. Dimo koma idandanon kada Mama ken Papa, ha? Ha? Ni George daydiay. Oh! Boyfriend ko. Ania? Awan ammo da Mama maipapan kadakami ken ni George. Isu a pangngaasim, dika agtagtagari. Idanon ngata ni Ampiang ti nakitana kadagiti nagannak ni Mariel. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasion da Jordan iti pagadalan. Isu nga inkeddengda ken ni Lorraine ti agbirok iti part-time jobda. Ket balligi ngarud a naawat dagitoy. Tunggal mapalabas ni Julio ni Jordan, kanayonna a pagsawan daytoy iti saan a nasayaat. Pinalagipan met ni Lorraine ti kaayan-ayatna a saan nga isu ti makalapped iti aniaman nga aramidenda. Iti sabali a bangir, nagpakada ni Mariel kadagiti dadakkelna a mapanda ag-beach kadagiti gagayyemna. Pinalubosan ngarud dagiti agasawa. Iti pannagnada iti public market, nakita ni Ampiang ni Mariel nga adda ka-holding hands-na a lalaki. Ita gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, tawen metten ti napalabas manipud naudi a napanak idiay beach. Hoy, Mariel, asino diay lalaki a ka-holding hands mo? Isu kadi daydiay? Shh! Pangngaasim, Manang Ampiang. Dimo koma idandanon kada Mama ken Papa. Ha? Ni George daydiay. Boyfriend ko. Ania? Awan ammo da Mama ken Papa maipapan ken ni George. Isu a pangngaasim. Dika agtagtagari. No problem. Am-ammonak. Diak kayat ti makibibiang iti biag ti sabali. Agyamanak no kasta, Manang Ampiang. Jordan, ni Mariel daydiay, a. Ken kaduana dagiti gagayyemna. Wen, agpayso. Ket ni George ti ka-holding hands-na. Ni, nakadlawsan ti kasinsinmo. Kimmita ditoy nagtakderanta. Ha? Jordan! Lorraine! Duakayo laeng a nakakita kadakami ken ni George. Ah? Malaksid kadagiti gagayyemko. Ania ti Dakayo ti makaammo iti nakitayo. Wa, insan. Ania ti kayatmo a sawen? Dinak awagan iti insan no dimo kayat nga isabuagko kenka daytoy milk tea nga in-inumak. Ania? No maammuan da Mama ken Papa ti maipapan kadakami ken ni George, ammok a dakayo ti nangidanon ket agsaganakayo. Ania? Isu a no diyo kayat ti riribuk, kasayaatan nga agulimekkayo lattan. Nalawag! Ay, kasla diak patien ti nakitak. Uray siak, diak namnamaen nga agayat ni Mariel iti kas ken ni George. Wen ngarud, imposible a dina ammo ti maipapan iti daydiay a lalaki. Pudno kadi ti agwarwaras idi a damag nga adda dua a babai a nasikogan ni George? Wen, am-ammok diay maysa a babai. Ta classmate ko idi high school kami. Kasta? Ay, sapay la koma. Ta dina aramiden iti kasinsinko ti kas iti inaramidna kadagiti immuna a girlfriend-na. Uray kasta ti nakitayo, dikay latta agtagtagari, anakko. Wen, nanang. Awan met panggepko a mapan mangidanon kada Auntie Minda. Nasayaat no kasta. Bay-antayo latta nga isudanto ti makatakuat no ania ti ar-aramiden ti anakda. Ay, madanaganak iti insanko. Amangan ngamin no aramiden met ni George kenkuana ti kas iti inaramidna kadagiti immuna a kaayan-ayatna, nanang. Saan met siguro, anakko. Ngamin, ammok a kabaelan da Manang Minda ken bayaw nga isuro diay kakaisuna nga anakda. Sabagay met ketdi a, nanang. Nakunak dayta, gapu ta kanayon idi nga ibaga ni Manang Minda a masiguradona a saan a maipada diay anakna iti napalabasko. Ne, dakayo met gayam, Manang Minda. Apay a dakayo ti immay gimmatang? Awan kadi ni Mariel a maibaonyo? Ay na, awan pay ngarud. Tallon nga aldaw ti napalabas manipud napanda idiay beach. Agingga ita, saan pay a nagawawid. Ha? Kasta? Oh my gosh! Amangan ketdi met no nag-enjoy iti kasta unay. Isu a nalipatannan ti nagawid. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Ha? Ay, kua! Awan daydiay, Manang Minda. Ala, ibagam ketdin no ania ti gatangem. Saanak a gumatang. Umayak la agload ta awagak ti anakko. Madanagankami ngaminen iti asawak. Ha? Ni Mama ti umaw-awag. Sungbatak a dagus tapno saan a makapungtot. Hello, Mama? Hello, anakko. Nasayaat met ta sinungbatamon ti awagko. Madanagankami ken ni Papam. Mama, pasensiakayo koman, a. Adu ngamin ti inaramidmi ditoy beach. Kasta kadi. Ket kaano ngarud ti panagawidmo, anakko? Mano metten nga aldawyo dita? Kalpasan ti lunch, agawidkamin, Mama. Oh, ania, nakasaritam ti anakta? Wen, sinungbatanna ti awagko. Ket, kaano kano nga agawid? Agawidda kano kalpasan ti pangaldaw. Agawidda idiay ta ammok a naibusen ti kuartana. Ay, unayen ti anakta. Kasla man tay baka a naibulosen. Agingga a saan a pagawiden, saan nga agawid. Ala, dimon pakadanagan ti anakta. Ammonan ti ar-aramidenna. Ken maysa, balasangen ni Mariel. Isu nga adu ti gagayyemna. Uy, Mariel! Addakan! Shh! Tagtagari, Manang Ampiang. Ha? Ay na, nasayaat met ta nagawidkan. Madandanagan da Mama ken Papam. Nag-enjoy-kami ngamin iti husto iti kaaddami idiay beach. Isu a nabayagkami idiay. Uray kasta, nasken nga ag-update-ka kadagiti nagannakmo. Iti kasta, saanda nga agdandanag kenka. Wenno? Shh! Dimmagasak ditoy tersena, Manang Ampiang. Ta ulitek nga ibaga kenka, dika koma agidandanon kadagiti dadakkelko. Ay na. Wen kadi? Ay na, danagmon aya? Ala, agawidkan. Ta sigurado, padpadaanandaka da Mama ken Papam. Nasayaat ta nagawidkan, anakko. Pasensiakayon, Papa, Mama. Nag-enjoy-kami ngamin idiay beach. Siguraduem laeng a pudno ti ibagbagam. Amangan ketdi met no adda lalaki a kakaduayo a napan. Ha? Awan, Papa. Awan. Nasayaat no kasta. Ay, anakko, pangngaasim. No sumaruno nga adda papananyo, umawagka met a kadakami tapno makaturogkami iti nasimbeng. Ta talaga nga agdandanagkami maipapan kenka. Pasensiakayon, Mama. Sige, kastanto ti aramidek. Wen, Manang Sandra, pudno ti imbagak kenka. Nakita ti dua a matak. Kasta? Kinapudnona, ammokon ti maipapan iti dayta, Ampiang. What? Nakita met laeng ti anakko ken ti kaayan-ayatna ida idiay ili. Ken maysa, am-ammoda diay lalaki. George kano ti naganna. Saanak met ketdi a judgmental. Ngem, ay na, Manang Sandra. Panagkitak iti daydiay a lalaki, ket, kua, kasla adik. Ha? Ay, ngamin, diay takiagna, tattoo amin ti makitam. Uray dagiti sakana. Ay na, katattattoo. Diay la rupanan ti awan tattoona. Ania? No kasta, saan la a dakami ken ni Lorraine ti nakakita kadakuada, Nanang? Wen, anakko. Nakita met laeng ni Ampiang ida. Nasayaat a no kasta, Nanang. Ta no bilang maidanon kadakuada, saan a dakami ti pabasolen ni Mariel. Wen, anakko. Dika madanagan. Saan a bale, ta ammok met a nakita ni Ampiang ida. Ket ania ti nakunana, Nanang? Awan panggepna a mangidanon kada Auntie Minda? Diak man ammo, anakko. Makaammo ni Ampiang no ibagana kadakuada wenno saan. Rabii, ngem awan pay la ti anakta, baket. Wen ngarud, lakay. Oh, madanaganak manen. Ta diak met makontak ti cellphone-na. Napnapananna manen. Ti pakadana itay bigat, mapan kano iti ayan ti maysa a gayyemna. Adda kano aramidenda. Diak metten nasaludsod gapu ta agdardaras met ngamin. Ay, unayen ti anakta. Mairuamnan ti kasdiay nga ar-aramidenna. Gagangayna a ta balasang ket ngarud. Ken adu ti gagayyemna. Palagipam met sagpaminsan, Minda. Amangan no ania la ditan ti ar-aramidenna a dita ammo. Ay na, lakay. Awan dakes nga ar-aramiden ti anakta. Mannakigayyem laeng, isu a kasdiay. Dakayo met gayam, Manang Minda. Papananyo ket napigsa ti tudo. Ay na, mapankami koma idiay ili. Ania? Saan ngamin a nagawid ti anakmi idi rabii. Madanagankami unayen. Saankami a nakaturog idi rabii. Ania? Ken diak pay makontak ti cellphone-na. Kasta kadi? Ket, ammoyo ngarud no sadino ti pangsapulanyo kenkuana? Ay, dayta ngarud ket. Ay na, Manang Minda. Nasken nga ammoenyo no ania ti ar-aramiden ni Mariel. Amangan no adda ilimlimedna kadakayo. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Ha? Ay, kua. Awan daydiay. Awan daydiay. Ay, ti kunak, saludsodenyo ti anakyo. Amangan no saan met a ti gagayyemna ti kanayonna a kadkadua. Ania? Saan a nagawid ni Mariel idi rabii? Wen kano, isu met ti nakuna ni Manang Minda itay. Duada nga agassawa a napan idiay ili. Mapanda kano sapulen ni Mariel. Ay, nagrigat la ketdi ngamin ti agsasao. Korek! Ay. Itay dimmagasda ditoy, Ibagak koma ti nakitak idi naminsan nga aldaw. Ngem, amangan no ibagadanto manen a mannakibiangak. Wen ngarud, dayta met laeng ti pampanunotek. Isu a diak imbagbaga iti kabsatko. Ngamin, ammok a kasta ti ibagana kaniak. Kakaisuna nga anakda? Imposible met a no dida kabaelan nga isuro. Ay, sabali a talaga ti night shift kumpara iti aldaw. Duma ti bannog. Kasta talaga. Anus laeng. Saan a bale, mano laengen a lawas, enrollment-to manen. Sumardengkanto manen nga agtrabaho. Ala, mapanta ngaruden idiay coffee shop. Agkapeta pay sakbay nga agawidak. Ken mapanka metten agtrabaho. O sige. Ha? Mabiit laeng. Ni Mariel daydiay, a. Ha? Daydiay, o. Rimmuarda iti hotel. Wen nga agpayso. Ket ni George ti kaduana. Amangan no makitadata. Amangan no ibaganto diay kasinsinmo nga isu laeng ti sipsiputanta. Nasken a maammoanda ti dayta nga ar-aramidenna. Uray ibagadan a mannakibiangak. Ibagak kadakuada. Ania? Diak panggep a dadaelen ti kasinsinko. Panangisakit ti aramidek. Ibaga ngata ni Jordan ti nakitada kadagiti nagannak ni Mariel. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran. Ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan a namnamaen da Jordan ken Lorraine a makitada ni Mariel a kaduana ti kaayan-ayatna. Pinalagipan ngarud ni Sandra ti anakna a saan lattan nga agtagtagari. Madanagan met dagiti agasawa a Minda ken Julio gapu iti saan a pannagawid ti anakda. Iti pannagawid ni Mariel, dimmagas iti tersena ni Ampiang tapno palagipanna a saan a mangidanon daytoy kadagiti dadakkelna. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Jordan, mabiit laeng. Ni Mariel daydiay, a. Ha? Daydiay, o. Rimmuarda iti hotel. Wen nga agpayso. Ket ni George manen ti kaduana. Amangan no makitadata. Amangan no ibaganto diay kasinsinmo nga isu laeng ti sipsiputanta. Nasken a maammoanda ti daytoy nga ar-aramidenna. Uray ibagadan a mannakibiangak. Ibagak. Ania? Diak panggep a dadaelen ti kasinsinko. Panangisakit laeng ti aramidek. Amangan no dayta nga aramidem, ket sikanto manen ti agbalin a dakes. Makaammo ditan. Ti napateg ket maibagak kadakuada. Nanang, nasayaat no ibagak ken ni Auntie Minda. Ngamin, amangan no maisagmak ti kasinsinko. Maawatak ti kayatmo a sawen. Ngem maamakak ngarud iti kabsatko. Sigurado a data ti agbalin a dakes. Makaammo ditan. Ti napateg, ibagak kadakuada. Tapno ammoda no ania ti ar-aramiden ni Mariel. Ha? Ammok nga adun ti nakakitkita kadakuada a taga ditoy. Ngem mabutengda a mangidanon kada Auntie. Isu a siakon ti mangibaga, Nanang. Saan a bale, adda met ni Manang Ampiang a nakakita met la kadakuada. Apay nga immayka ditoy balay, Jordan? Uncle, adda koma ibagak kadakayo. Siguraduem laeng a pagsayaatan ti umaymo ibaga. Ta no saan, agawidka laengen. Pagsayaatan daytoy nga ibagak kadakayo, Auntie. Ania dayta? Uncle, Auntie, saan a panangdadael iti anakyo. Ngem, kayatko laeng a maammoanyo a nakitami ida iti kaayan-ayatna. Idi pay damo, a. Nakitami nga aghol-holding hands da idiay palengke. Maikadua, nakitami ida a rimmuar iti maysa a hotel. Ah! Awananka iti bain! Limmalalakianka a tsismoso! Tinungpadak metten. Ama. Ammok a kayatmo laeng a dadaelen ti anakko. Isu a kasta ti ibagbagam. Awan met ibagbaga ni Mariel kadakami nga addan kaayan-ayatna. Sika ketdin ti adda ammona. Saan laeng a dakami ken ni Lorraine ti nakakita kadakuada, Auntie. Uray ni Ampiang, adda met ammona maipapan ken ni Mariel. Ay, kunak met ngamin kenka, anakko. Ania ngay ita? Sikan ti tinungpa daydiay nga antim. Okay laeng kaniak, Nanang. Saan a bale, ta naibagak metten ti nakitak. Adda kadakuadan a, no dida patien. Adda kadi ti kasinsinmo itay napanka? Rimmuar kano met, Nanang. Napansa kano kadagiti ayan ti gagayyemna. Ala, bay-amon, anakko. Dimon panunoten daydiay. Inka ket agsaganan. Ta ne, ania orasen? Amangan no maladawka iti trabahom. Kasta ti immayna imbaga itay kadakami, anakko. Ulbod daydiay a lalaki, Mama. Kayatnak la a dadaelen, isu a kasdiay ti bagbagana. Awan kaayan-ayatko, Mama, Papa. Tunggal rummuarak, dagiti laeng gagayyemko ti kadkaduak. Pay man daydiay a lalaki. Talaga a pagpungpungtotennak. Diak la ngaruden ida bibiangan, ngem isuda ti mannakibiang. Ammoyo met, Mama. Sipud pay, talaga a dakkel ti apalna kaniak. Ngamin, amin nga ar-aramidek, dina maaramid. Amin nga adda kaniak, awan kenkuana. Ala, huston. Mapanka man idiay ayan ti kabsatmo. Inka pagsasawan daydiay a kaanakam nga awanan bain. Adu ti mabalinna a dadaelen, ti pay anakta met ti napilina. Talaga a mapanak, diak palabsen daytoy nga inaramidda. Ha? Manang Minda? Ayan diay anakmo a mannakibiang? Manang Minda, mabiit laeng. Saan a nasayaat ti imbagbagana. Mabalinko a kasuan gapu iti kasdiay nga inaramidna. Amin nga ar-aramiden ni Mariel, ibagbagana kadakami nga agasawa, awan ti ilimlimedna. Manang Minda, no adda panagtalekmo iti anakmo, kasta met kaniak. Natalekak iti anakko. Isu nga ammok a dina kabaelan ti agulbod. Ha! Kayatmo a sawen, pudno diay immayna imbaga kadakami? Ay, kas iti nakuna ti anakko, saan laeng nga isuda iti kaayan-ayatna ti nakakita. Padasem a mapan idiay ayan ni Ampiang. Agsaludsodka kenkuana, manang. Ha? Mapaneknekak laeng a saan a pudno dayta nga ibagbagayo. Talaga a diak agpangadua a mangidarum kadakayo. Mannakibiangkayo iti biag ti akinbiag. Kasta ti immay imbaga diay anak ni Sandra idiay balay. Ket nakunana nga uray sika, nakitam ti anakko a kaduana ti boyfriendna. Manang Minda, saan met a panangdadael iti anakyo ken kadakayo a nagannakna. Ngem pudno ti imbaga ni Jordan kadakayo. No malagipyo diay tallo nga aldaw a saan a nagawid ni Mariel, diay ipapanda idiay beach, kaduana idi ti kaayan-ayatna. Ania? Ket no saankayo latta a mamati, ayabanyo ni Mariel, ta agsasaritatayo. Binilinnak ni Mariel a saanak nga agidandanon kadakayo. Ngem, ta nga imbagan ti kaanakanyo kadakayo? Wen, pudno ti imbaga ti kaanakanyo. Maysaka met a bakla. Siguro, agkonsabuskayo iti daydiay a lalaki. Kayatyo a dadaelen ti anakko. Ania? Ania? Kasta ti imbaga ni Manang Minda kenka? Ay, wen. Ay na! Kasta unay a pungtotna kaniak, sika. Apay ngata ngamin a dina saludsoden diay anakna? Ay na, no ania ti imbaga ni Mariel, isu ti patienna. Ay, unay metten a kinakonsentidor dayta? Wen ngarud, Ampiang. Uray siak met ngamin a kabsatna, ket dinak met patien. Ay, sapay la koma ngarud, ta saan a maisagmak diay anakda iti kasdiay nga ar-aramidenna. Nangrugin ti enrollment para ita nga school year, anakko. Wen, Mama, inton bigat ti nagsasaritaanmi kadagiti gagayyemko nga ipapanmi idiay pagadalan tapno ag-enroll. Nasayaat no kasta. Ag-enrollka. Igaedmo ti agadal tapno makaturposka. Iti kasta, mabainto ni Jordan kenka. Kasta a talaga ti aramidek, Mama. Pabainak daydiay a lalaki gapu iti panagdaddadaelna kaniak. Ket ag-enroll kadi daydiay ita a tawen? Panagkunak, saan, Mama. Amangan no saan pay nga umdas ti urnongna iti pagtrabtrabahuanna a restaurant. Nasayaat met no kasta. Gunggonana, kasdiay ti maganab ti mangdaddadael iti padana a tao. Oh, ania dayta ar-aramidem, anakko? Bilbilangek man daytoy kakaisuna nga urnongko, Nanang. Mapankami idiay pagadalan ita, kaduak ni Lorraine. Inkam ag-enroll? Ha? Ket wen a, anakko. Wen nga agpayso. Enrollmentyo gayam ita. Wen, Nanang. Oh, adtoy. Inur-urnongko ti tangdanko iti mano a lawas. Imbag la nga inayonmo, tapno adda busbusem, anakko. Saanen, Nanang. Idulinyo lattan dayta. Dika madanagan. Saanak a sumardeng nga agtrabaho. Agtrabahoak latta, kalpasan ti klasek. Ha? Ngem mabannogka, anakko. Kabaelak, Nanang. 5 la nga oras ti panagtrabahok. Agsakripisioak tapno adda busbusek iti panagadalko. Oh, naka-enrollta metten. Agawidtan. Tapno makainanata met. Wen nga agpayso? Uy! Talaga met, ah. No siak ti sika, Jordan, agtrabahoak laengen. Uray saanka nga agadal. Gapu ta marigatanka iti pagbayadmo. Mariel, pangngaasim, saanmo koma met nga ibabain ni Jordan iti kaaduan ti tao. Sika pay ti simmungbat, ah? Apay, mabainkayo a maammuan ti kaaduan a nakurapaykayo? Ha? Nakurapaykayo la ngaruden. Nalaingkayo pay a magdadael iti padayo a tao. Ania? Iti kasta nga ugaliyo, ad-adda nga agrigatkayo. Ania? Nag-enroll ni Jordan, anakko? Wen, Mama. Pinabainak ida iti kaayan-ayatna idiay pagadalan. Ania? Ti ammoda siguro, ket diak ida tutupan iti kasdiay nga aramidda. Ket ania ngay ti kunada kenka? Awan ti naaramidanda, Mama. Ha! Kasdiay ti sagrapen ti nalaing a mangdadael iti padana a tao. Husto laeng ti inaramidmo, anakko. Tapno agnakemda met. Ken panunotenda a saan a nasayaat ti aramidda. Ay na! Talaga a nagalas ti ugali daydiay a kabsatmo, Manang Sandra. Ha? Agasem! Manipud imbagak kadakuada ti nakitak nga aramid ti anakda, pulos a saandan nga um-umay gumatang ditoy tersenak. Ay, lablabsandak lattan. Ania? Ay, mapanda gumatang idiay ayan ni Nena. Ay, sana ilabas-labas ditoy. Ay na, pasensiakan iti kabsatko, Ampiang. Ay. Ammom metten ti ugalina daydiay. Nasakit la ngamin ti nakemko. Gapu ta idi, ditoyda nga umay umutang no kasdiay nga awan pay kuartada. Ngem ita, ay na! Labas-labasandak metten. Di pay la ket maipadugmaam no maibatog ditoy tersenak. Apay ngata, Nanang? Tallo nga aldawen a saan a simsimrek ni Mariel. Ha? Ne, apay ngay? Diak ammo. Adun ti quizzes a na-miss-na. Kasta kadi. Apay ngay ngatan? Sa pay tunggal ag-absent daydiay, siak a kanayon ti pagdamagan ti profesorna. Ala, bay-am. No masabatko ni Manang Minda, saludsodek. Wen man, Nanang, tapno ammok ti isungsungbatko, saludsodendak. Aldawen, anakko. Apay awan klasem ita? Papa, agkakapsutak. Apay ngay? Ay na, manon nga aldaw a kastaka, anakko. Nasaysayaat siguro no mapantayon idiay ospital tapno maammoan no ania dayta a marikriknam. Ay, saanen, Mama. Kabaelak pay met. Dikay madanagan. Sumrekak inton bigat. Ay, saan, anakko. Saanmo a piliten no dimo pay kabaelan. Ala, lakay, inka paandarenen diay lugan. Mapantayo idiay ospital. Ania ti kayat a sawen daytoy, Mariel? Mama. Impagarupko la ketdin a gagangay la a sakit dayta marikriknam, ngem nagbiddut gayam. Pakawanennak. Apay a dimo imbagbaga kadakami nga adda gayam kayan-ayatmo, ha? Mabutengak ngamin kadakayo. Ania? Kayatmo a sawen, pudno ti indanon ni Jordan kadakami? Mama. Sumungbatka! Saan a masungbatan dayta panagsangitmo ti saludsodko! Ania ti isungbat ni Mariel iti inana? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Sakripisio. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturong ni Jordan iti balay da Minda tapno ipakaammona ti nakitana nga ar-aramiden ni Mariel. Gapu iti pungtot ni Minda, natungpana ti baro. Nakuna ngarud ni Jordan a nakita met laeng ni Ampiang da Mariel ken ti kaayan-ayatna idiay ili. Dagus met a nagturong ni Minda iti tersena ni Ampiang tapno agsaludsod. Impudno ngarud ni Ampiang ti nakitana. Ngem saan latta a namati ti ina ni Mariel. Iti sabali a bangir, impanda ni Mariel iti ospital. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Impagarupko la ketdin no gagangay laeng a sakit ta marikriknam, ngem nagbiddutak la gayam. Pakawanennak, Mama. Apay a dimo imbagbaga kadakami nga adda gayam kayan-ayatmo, ha? Mama, mabutengak ngamin kadakayo. Ania? Kayatmo a sawen, pudno ti indanon ni Jordan kadakami? Mama. Sumungbatka! Saan a masungbatan dayta panagsangitmo ti saludsodko! Pudno ti indanon ni Jordan kadakayo, Mama. Pakawanendak koma no nagilimedak kadakayo. Ania? Diak ngamin ammo no kasano nga ipudnok ti amin. Ngamin, intarayannakon ti nakasikog kaniak, Mama. Oh, diak ammo no ania ti aramidek. Mariribukanak gapu iti inaramid ni Mariel. Ania ngarud ket adda ditan? Impagarupko la ketdin no ti panagadalna ti in-intunarenna, ngem saan met gayam. Ay, kayatna a sawen, pudno ti indanon ni Jordan kadata. Ngem saanta met ngamin a namatpati. Wen ngarud, diak ammo no ania ti ibagak kada Jordan ken Ampiang ita. Ta pudno met gayam ti indanonda idi kaniak. Oh, anian ti napasamak iti anakta? No namatita koma idi kadagiti imbaga da Jordan, nalabit a saan a napasamak kenkuana ti kasdiay. Diak la pagarupen ti kastoy a mapasamak. Ania? Masikogen ni Mariel? Wen, anakko. Isu metten ti agwarwaras a damag ditoy ayantayo. Isu met la gayam a saanen a simsimrek. Ket adda kadi ni George idiay balayda? Ay, dayta ngarud ti parikut da Auntie Minda. Pinanawan kano met diay lalaki a nakasikog kenkuana. Ania? Ay, kaasi met ti kasinsinko. Wen ngarud, anakko. Isu a sika, nangruna ket addan kaayan-ayatmo. Agan-annadkay koma. Makauray ti panangasawam. No girlfriend, girlfriend laeng. Ti panagadalyo koma ti panunotenyo. Wen, nanang. Sipud pay, awan sabali nga arapaapko no di ti makaturpos. Adu man dagiti lapped, ngem saanak a mapukawan iti namnama. Pampanunotek met dagiti sakripisioyo kaniak. Isu nga aramidek ti amin a kabaelak tapno matulongak met ti bagik nga agadal. Agyamanak no kasta, anakko. Pagyamanak unay, gapu ta nanakemka. Hay, konsentidorto met ngamin daydiay a kabsatmo. Adukami a nangidanon idi kenkuana iti ar-aramiden ti anakna. Ngem, ay na! Dakami pay ti nagbalin a dakes. Wen ngarud, Ampiang. Ania ngay ita? Ay na! Saan ket ngarud a nasayaat ti nagbanagan ti anakda? Masayanganak met iti panagadal ti kaanakak. Ken maasianak met a. Uray kasdiay a saan a nasayaat ti pannakilangenda kadakami. No siak laeng, no sumro ti kinadakes ti ugalik, ay na, ibagak a agunggonada. Kasta talaga, Ampiang. Sapay la koma ta makaamirisdanto. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Talaga a diakon makontak ti cellphone ni George. Namimpinsanen a linipatnak. Tallo a bulan ti sikogko. Ngem agingga ita, di man la nagparikna. Oh, ania ti sangsangitam, sika, Mariel? Saanmo kadi a makontak ti kaayan-ayatmo? Mama. Ha? Ammom met nga adun a babbai ti naglabas iti biagna. Ngem, ay na, diak ammo no ania a klase ti panagpampanunot ti adda kenka. Ay-ayatek ni George, Mama. Ay-ayaten? Ammom kadi dayta nga ibagbagam? Adu dagiti lallaki nga agdatdaton kenka. Babbaroda! Ngem no apay a daydiay pay a babaero ti pinilim? Mama. Naimbag pay ni Jordan. In-intunarenna ti panagadalna. Ngem sika, dayta la nagam-ampang ti nar-aramidmo! Ni, sika met gayam, insan. Ita la nagsabatta, a. Ha? Kumustakan ngay? Kua, kastoy latta. Wen gayam. Kumustakayo metten ken ni Lorraine? Nasayaat met latta. Madama manen ti review mi. Umadani ngaminen ti exam. Saysayaatenyo, insan. Ammok a kabaelanyo dayta. Ha? Igaedyo ti agadal tapno saankayo a maipada kaniak. Insan? Mabalin met latta nga agadal ni Mariel nga uray masikog. Mabalin met. Isuna laeng ta ammok a mabain. Nangruna, ket adu dagiti napaspasaktanna idi. Ay, sabagay met ketdi. Maragsakanak, gapu ta nasayaaten ti pannakilangenna kaniak. Nasabatko idi naminsan, ket insan kunana metten. Kasta kadi? Siguro, nakaamiris metten, a? Barang no agtultuloyen daydiay a kinasayaatna. Ay, allukuyekto man nga ituloyna manen ti agadal. Ta ni, sayang. Wen a, sayang a talaga. Sapay nasirib ti kasinsinmo. Oh, adtoy ti kuarta nga aramatem. Inka agpa-check up. Mama. Dimo namnamaen nga agsubli pay ti lalaki a nakasikog kenka. Ta no adda koma konsensiana, ammona koma a takderan ti obligasionna. Mama. Anusam dagiti ungetmi kenka. Ania ngay ngarud? Diak mauma nga agkiddaw iti pammakawanyo, Mama. Ammok, saan a nalaka tapno mapakawandak. Hay, awanen ti adu pay a sao. Marengreng ti lapayagko. Inka ketdin agpa-check up. Nagrigat ti kastoy, Manang Ampiang. Diak ammo no ania ti aramidek. Ay na, ammom, Mariel. Isu a kasdiay da mama ken papam kenka. Gapu iti sakit ti nakemda kenka. Ngamin, nangato ti expectations da kenka. Ken maysa, agmaymaysaka nga anakda. Isu a kasdiay. Ngem, Manang. Ita laeng a kasdiayda. Agbaawto met laeng ti pungtotda kenka. Nangruna, no ipasngaymonto ti agbalin nga apokoda. Sapay la koma ta kasta. Isu a sika, agpanunotkan, Mariel. Amirisem a naimbag dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidmo. Iti kasta, saanen a maulit. Sika met gayam, kaanakan. Auntie Sandra. Ay na, nasayaat ta immayka, Manang Sandra. Ala man, kasaritam ta kaanakam. Ha? Bagbagam tapno lumag-an ti riknana. Ha? Apay, ania aya ti parikutmo, balasangko? Auntie Sandra, diak ammo no ania ti aramidek gapu iti nagbiddutak. Panagriknak pay ketdin, ket ilaklaksidakon nga anak da Mama ken Papa. Ay, saan. Saan a kasta ti panunotem, balasangko. Saan a pudno dayta. Ay-ayatendaka dagiti nagannakmo. Dida la ekspektaren a mapasamak kenka ti kasta. Naimbag pay kadakayo, Auntie, ta kasta ti ibagbagayo. Makasaritadak iti nasayaat. Ngem ni Mama, saan. Ania? No kasdiay a kayatmo nga adda kasarsaritam, umayka latta idiay balay. Siak laeng met ti adda idiay. Inaldaw met a rummuar ti kasinsinmo. Apay nga itaka laeng? Naggapuam? Ha? Kua, Mama. Naggapuak idiay ayan ni Manang Ampiang. Napanak laeng nagpalamiis. Ania? Apag-isu met nga immay ni Auntie Sandra, isu a nagsarsaritakami. Ania? Makisarsaritaka ken ni Sandra? Wen, Mama. Naamirisko a saan gayam a nasayaat ti inar-aramidtayo idi kadakuada. Ania? Awan met ti dakesna no makilangentayo kadakuada, Mama. Ita la a naamirisko a saan a rumbeng a ginurguratayo ida. Iti mano nga oras a panagsarsaritami, nalag-anan ti riknak gapu iti panangbagbagana kaniak. Ania? Imbagak kenkuana ti parikutko, Mama, ket maawatanna ti situasionko. Imbagak amin kenkuana. Ania ti kayatmo a sawen? Dakayo, Mama. Didak maawatan. Ngem ni Auntie Sandra a ginurguratayo, diak namnamaen nga isu gayam ti makaawat kaniak. Isu ti nangbagbaga kaniak. Isu a nalag-anan ti riknak. Nasayaat no kasta, Nanang, tapno maiasideg ti rikna ni Mariel kadata. Awan met siguro dakesna? Awan met, anakko. Isuna laeng a, no adda manen ti makuna ni Manang Minda. Awan met siguro? Imbagak met kenkuana a no kasapulanna ti kasarsarita, umay latta ditoy balay. Kasta kadi, Nanang? Ket wen a, umay latta ditoy. Bareng addanto gundaway a makapagsaritakami met iti kasinsinko. Adu ti kayatko nga ibaga kenkuana ket. Wen, anakko. Ibagakto kenkuana no umay ditoy balay. Nasayaat ta nagsabatta, Sandra. Ha? Kayatko laeng nga ibaga kenka. Ita ta makisarsarita kadakayo ti anakko. Pangngaasiyo ta saan a ti la komporme ti ibagbagayo kenkuana. Saan met, Manang. Amin nga imbagbagak kenkuana, ket pagsayaatanna. Kinapudnona, nakunana kaniak nga agparparikut gapu iti ar-aramidenyo kenkuana. Ania? Amintayo, adda pagbiddutanna. Ammok nga adu ti arapaapmo para iti anakmo. Ngem saanka koma met nga aglablabes iti panagsasaom kenkuana gapu iti kasdiay a nagbanaganna. Aniat' kayatmo a sawen? Tulongam ti anakmo, Manang. Aklonentay lattan nga isu siguro ti gasatna. Saanmo koma met a pagsasawan. Ta amangan no ad-adda laeng a madepress ti anakmo. Nakaskasdaaw dayta, Jordan. Kasla diak patien a makisarita itan ni Mariel ken ni Auntie Sandra. Uray siak ngarud. Masdaawak met laeng. Ngem awan ti imposible no nakaamiris ti maysa a tao. Sabagay met ketdi a. Ket, um-umay kadin ni Mariel idiay balayyo? Wen, ngem diak maranranaan. Kasta kadi? Ay, umayakto man met pumasiar idiay. Kayatko met a makasarita ni Mariel. Ay, ket wen a. Inton Sabado, umayka idiay balay. Sigurado nga umay daydiay. Sige. Awan met ti aramidek idiay balay inton Sabado. Umayak. Mayat ti rummuar sagpaminsan. Nangruna ket nalpasen ti exam. Kasta a talaga ti biag, balasangko. Kas iti kanayon nga ibagbagak kenka, awan ti perpekto a tao. Amintayo, adda pagbiddutanna. Agyamanak unay kadagiti pammagbagayo kaniak, Auntie. Nanang, addakamin. Kaduak ni Lorraine. Naimbag nga orasyo, Nanang. Oh, Mariel, nasayaat ta addaka ditoy. Lorraine? Wen, siak. Imayak, ta kayatka met a makasarsarita. Agyamanak no kasta, Lorraine. Ania ti rikna ni Mariel iti panangsarungkar ni Lorraine kenkuana? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan dagiti nagannak ni Mariel a masikog daytoy, ket saan a maaklon dagiti nagannakna. Kanayonda ngarud a pagsasaoan ni Mariel iti saan a nasayaat. Napan ni Mariel iti tersena ni Ampiang, ket dita a naranaan ti ina ni Jordan. Nagsarsarita ngarud dagitoy, ket nasayaat ti nagbalin a linnangenda. Naammoan ni Minda ti napasamak, isu a pinalagipanna ti kabsatna. Nasdaaw met ni Jordan iti kellaat a panagbaliw ti ugali ni Mariel. Imbagana ngarud daytoy iti kaayan-ayatna. Agingga a nakuna ni Lorraine a sarungkaranna ni Mariel. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addakami, Nanang. Kaduak ni Lorraine. Ket umunegkayo a. Apag-isu, adda ni Mariel ditoy. Naimbag nga orasmo, Mariel. Kasta met kenka, Lorraine. Kumusta? Nasayaat latta met. Imayak, gapu ta kayatka met a sarungkaran. Agyamanak unay no kasta, Lorraine. Uray nagalas ti ugalik idi kadakayo, immayka latta tapno sarungkarannak. Wen a. Awanen daydiay kaniak. Sika ketdi met. Agyamanak no kasta, Lorraine. Sayang met ti panagadalmo no awanen panggepmo a mangituloy. Lorraine? Sapay nalaingka no maipapan iti academics. Ituloymonto. Wen koma ngarud. Ngem, saanen. Diakon mapaggiddan no bilang laeng. Ay na, kabaelam dayta. Sika pay, Ammok a kabaelam, gapu ta nasiribka. Pampanunotek ngamin da Mama ken Papa. Amangan no saanda met laeng nga umannugot no ibagak nga agadalak manen. Patiek nga umannugotdanto. Uray addanton anakmo. Ta para met laeng dayta iti masakbayam. Ken masakbayanyonto iti agbalin nga anakmo. Husto ka, Lorraine. Ngem panagkunak, namimpinsan a napukaw ti panagtalek da Mama kaniak. Maawatak dayta. Ngem dika mauma a mangipakita kadakuada a nagbabawyamon ti amin. Sigurado a maisublinto ti sigud a linnangenyo. Husto ti imbaga ni Lorraine kenka, insan. Ituloymo ti agadal, ta sayang. Kinapudnona, talaga a kayatko, insan. Ngem pampanunotek da Mama. Amangan no didakon suportaran. Saan met siguro a kasta, insan. Ipatpategdaka dagiti nagannakmo. Isu siguro a kasdiayda kenka ita, gapu ta saanda a maaklon ti napasamak kenka. Ngem ammok, suportadoda kenka. Sapay koma a ta kasta. Ngem mariknak, talaga nga awanen ti panagtalekda kaniak. No kasta ti riknam, masapul nga agsakripisioka no kayatmo manen ti agadal. Agsapulka iti part-time job. Iti kasta, saan nga amin a kasapulam ket kiddawem kadagiti dadakkelmo. No kasta ti aramidem, sigurado a maragsakanda kenka. Agyamanak unay, insan. Nagtalinaedka latta a nasayaat kaniak iti laksid ti kinadakesko idi kadakayo. Lipatem daydiay, insan. Napalabasen daydiay. Ti masakbayan ti panunotentay ita. Ania? Agtagtagainepkansa met, Mariel? Mama, aklonek a nagbiddutak. Ket nakasaganaak nga aramiden ti amin tapno laeng makita ken mariknayo a pagbabbabawiak dagiti inar-aramidko. Ania ti kayatmo a sawen? Mama, no mabalin, ituloyko koma ti panagadalko kalpasan ti panagpasngayko. Ania? Ikarik, Mama. Aramidekon ti amin tapno makapagturposak. Kayatmo a sawen, dakami ken ni Papam ti mangaywan iti anakmo. Ken dakami met laeng ti mangted iti busbusem nga agadal, kasta kadi? Saan met a kasta, Mama. Agsapulakto iti part-time job. Iti kasta, saan nga amin a kasapulak ket kiddawek kadakayo. Ania? Kasta ti planok, Mama. Isu a sapay la koma ta suportarandak latta. Ikarik, saankayto a maupay kaniak. Madlawko iti anakta, ket kasta unay ti panagbabawina, baket. Ha? Nangngegko ti nagsaritaanyo itay. Isu a napanunotko a suportaranta latta ti anakta. Ammok a nakaamirisen. Ania ti kayatmo a sawen? No talaga a kayatna manen ti agadal, ay ket agadal latta. Datan ti mangaywan iti apokota. Kasano nga agnakem ti anakta no kanayonmo met a suportaran iti kayatna? Ikkanta koma iti pagnakmenna. Baket, ammok a nagnakem ni Mariel. Dina maibaga ti kasdiay no saan pay a nakaamiris iti biddutna. Kumusta metten ti anakmo, Manang Minda? Mano nga aldaw a saan nga im-immay idiay balay? Nasayaat latta met. Adda laeng idiay balay. Masadut siguro a rummuar. Kasta? Kailiwko metten a kasarsarita ti kaanakak. Ay, ket umayka latta sumarungkar idiay balay, a. Ha? Siguradoka, Manang Minda? Wen, Ammok a gapu kadakayo iti anakmo, no apay a kasdiayen nga agpanunot ni Mariel. Ngamin, idi saan pay a mapmapan idiay balayyo, saan a kasdiay ti panagpampanunotna. Pagyamanak no kasta, Manang. Kanayonko ngamin a palagipan. A no mabalin, diak koma kayat a makitkita a malidliday. Ay, agyamanak met no kasta, Sandra, adingko. Ha? Adingko? Kunam kaniak, Manang Minda? Pakawanennak koma. Ammok a saanak a nagbalin a nasayaat a kabsat kenka. Ala, saan a dayta ti panunotenta, Manang. Naglabasen daydiay. Ti masakbayan ti panunotenta ita. Sige, umunegkayo, Auntie Sandra. Agyamanak unay, balasangko. Ay na, mano laengen a bulan ti urayen. Ipasngaymo metten ti agbalin nga apokom, eh. Wen ngarud, Auntie. Ket sapay la koma, ta normalto ti panaganakko. Wen, kabaelam dayta. Dika madanagan. Umaykaminto ken ni Jordan idiay ospital no bilang laeng. Agyamanak no kasta, Auntie. Nakaan-anuskayo a talaga kaniak. Awan aniamanna, balasangko. Awan ti sabali nga agtitinnulong no saan a datayo. No ti napalabas, ket adu dagiti banag a saantay a nagkikinnaawatan, lipatentayon. Wen, Auntie. Nasayaat ti panagpuspusoyo. Ket agyamanak, ta kas kenka ti nagbalin nga antik. Diak ammo no kasano nga agkiddawak iti pammakawan kenka, Sandra. Ha? Ita ta kastoy ti napasamak iti anakko, diak ninamnama a sika ti ad-adda a makatulong kadakami. Manang Minda. Pakawanendakami koma, adingko. Sipud pay, awan ti intultulongko kenka. No adda parikutmo, baybay-anka. Ngem sika, addaka latta a tumultulong kadakami. Manang, awan ti sabali nga agtinnulong no saan a data. Aniaman dagiti napaspasamak iti kallabes, agkabsatta latta. Agyamanak unay, adingko. Mannakaawatka unay. Ket ikarik a daytoyen ti pangrugian ti nasayaat a linnangenta. Ay na, nagtaerem ti kaanakak, insan. Kasla kaano laeng idi sikogmo. Ay, ngem ita, oh, adda ditoyen nga agsangsangit. Wen ngarud, insan. Nataer, ken napintas ti pulitayo. Isu a nataer met ti anakko. Ay, nakunamon, insan. Apag-isu, makaturposakton. No kunam nga ituloymo ti agadal, ay ket tumulongak a mangawir iti kaanakak. Ha? Wen, insan, uray ni Lorraine, tumulong met nga agawir no bilang. Ay na, pagyamanak unay, insan. Ngem, nakababain sa met unayen. Awan ti rumbeng a pagbainam, insan. Agtitinnulongtay ketdi, a. Awirenmi ti anakmo tapno maipamaysam ti panagadalmonto. Agyamanak manen, insan. Wen, agadalak, ket igaedko ti panagadalko. Ammok a narigat a paggiddanen ti obligasion ti maysa nga ina ken estudiante. Ngem, ammok a kabaelak. Agsakripisioak kas iti inar-aramidyo ken ni Lorraine. Nagmayat a panunoten, Nanang. Nasayaaten ti linnangentayo kada Auntie. Wen ngarud, anakko. Idawdawatko A sapay la koma, ta agtultuloyen ti nasayaat a linnangentayo. Wen, Nanang. Agtultuloy dayta. No tunggal maysa, ket ammona ti agpakumbaba. Agtitinnulongtayo, a? Hustoka iti dayta nga imbagam, anakko. Ammok a ti kinapakumbaba, ket isu ti mangted iti kappia iti aniaman a di pagkikinnaawatan. Kasaritam ti anakta. Saludsodem no kaano a mapan ag-enroll. Wen, lakay, kasaritak ni Mariel. Data metten ti makaammo iti apoko ta, baket. Ay, ket wen a. Saan a bale ta adutay met a mangaywan no bilang laeng. Adu kunam? Ne, aniat' kayatmo a sawen? Nakuna ni Sandra a tumulong met a mangaywan iti apokotayo. Ay, nakababainen, a. Kasta met ti imbagak. Ngem kunana met nga awan kano ti pakakumikumanna ita. Ay na, nakababain iti kabsatmo. Mababainak tunggal umay da Jordan ditoy balay. Kastaak met, lakay. Mababainak gapu iti kinadakesko kenkuana idi. Ngem ar-aramidek met ti amin tapno mariknana nga agbabbabawiak. Ti pagyamananta ket nasingpet ti kabsatmo. Ala, alaek pay laeng ni baby idiay balay, Manang Minda. Ha? Tapno makatrabahoka ditoy uneg ti balayyo. Makitak ngamin, ket dikan makainnaw ken makalaba gapu iti panagaw-awirmo. Pudno dayta, adingko. Ala man ngarud, alaenyo pay laeng. Sukonekto no malpasko ti trabahok ditoy balay. Mama, sadino ti ayan ti anakko? Awan met idiay siled. Ay, kua, anakko. Innala ni Antim Sandra itay. Impanna idiay balayda. Ha? Ay, napasensiakan, anakko. Diak koma met itulok nga iruarda ni baby. Ngem ne, makitam met, anakko. Diak makatrabaho ditoy balay, nangruna no kasdiay a nakariing ti anakmo. Makatrabahoak laeng no nakaturog. Kasta kadi? Mama, no diyon kabaelan nga awiren ti anakko, ibagayo laeng. Agsardengak pay laeng iti panagadalko. Ay, saan, anakko. Awan pakadanagam. Adukami a mangaywan ken ni baby. Ala, inka ketdin idiay ayan da Jordan. Sigurado a simmangpeten ti kasinsinmo. Agyamanak unay, Auntie Sandra. Nakaan-anoskayo a mangay-aywan iti anakko. Awan aniamanna, balasangko. Nakaturog kadi ti anakko, isu a saanyo nga ubba, Auntie? Kua, nakariing ti anakmo. Simmangpet ngaminen ni Jordan. Isu nga addada idiay uneg. Adda met laeng Lorraine. Isuda ti mangay-aywan. Ay, kasta kadi, Auntie? O sige, umunegta ngaruden, ta kitaek ti anakko. Ala, aglutoka lattan, Jordan. Siakon ti makaammo ken ni baby. Isalak tapno makaturog. Sige man ngarud. Saan a bale. Inton madamdama, addanton ni Mariel. Addaakon, insan. Oh, addaka gayam, insan. Wen. Ay na, agyamanak unay, ha. Awan makunak iti panangay-aywanyo iti anakko. Ay na, Mariel, awan aniamanna. Bassit la a banag dayta. Ay na, no awankayo a mangtultulong kaniak, diak ammon no ania ti nagbambanagak ita. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sakripisio, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oh, addaka met gayamen, insan? Wen, insan. Ay na, agyamanak unay, ha? Awan makunak iti panangay-aywanyo iti anakko. Awan aniamanna, Mariel. Bassit la a banag daytoy. Siguro, no awankayo a tumultulong kaniak, diak ammo no aniat nagbambanagak ita. Ha? Isu a daytoy nga ar-aramidenyo kaniak, utangko a naimbag a nakem kadakayo. Ay na, mano laengen a bulan ti urayen. Agturposka metten iti panagadalmo. Wen ngarud, nanang. Saan la a siak ti agturpos, a. Kaduak ni Lorraine. Wen nga agpayso. Ay na, maragsakanak unay para kadakayo. Siakon ti kararagsakan nga ina. Wen, nanang, kalpasan ti panagturposko, mangsapulak metten iti panggedak. Adda kenka dayta, anakko. Pagyamanak, ta in-inutmo metten a matungtungpal dagiti arapaapmo. Wen, nanang, ket gapu dayta iti sakripisioyo. Isu a para kadakayo daytoy a panagballigi. Naimbag pay kenka, insan. Makaturposkayon ken ni Lorraine. Saan a bale, a. Maysa laeng met a tawen ket agturposkanto. Mabiiten dayta, insan. Ay, insan, agsardengak sa inton sumaruno a semestre. Ania? Apay ngay? Insan, agkurkurang ngaminen ti busbusek. Ken saan metten a makatrabaho ni Papa. Ay, sayangen a no agsardengka. Anusamon, mabiiten dayta. Wen met ketdi a. Ala, dika agdanag, ha? Kalpasan ti panagturposko, agtrabahoak a sigud. Iti kasta, matulonganka. Saan a mabalin nga agsardengka. Ania, kasta ti imbaga ni Jordan kenka, anakko? Wen, Mama. Isu a mababainak iti kasinsinko. Adun ti naitulongna kaniak. Sobra-sobra pay. Nasingpet a talaga ni Jordan. Ay, no saanak koma a nakibarbarkada idi, maysaak koma metten kadagiti agturpos. Ay na, dimo ibaga ti kasta, anakko. Gapu ta blessing met ti apokomi kadatayo. No adda man dagiti nagbiddutam, saan a karaman ti anakmo. Gapu kenkuana, nagbalinka a natibker. Gapu kenkuana, makitak a kabaelamon nga aramiden dagiti banag a saanmo a maaramid idi. Pudno dayta, Mama. Ti anakko ti inspirasionko. Aggraduarka gayamen, kaanakan. Talaga a nagbiit ti panawen. Wen, Auntie, kamaudiananna. Nalpas met laengen ti rigatko. Saan a bale, kaanakan. Ad-adunto ti supapak ti amin a sakripisiom. Sapay la koma, Auntie. Awan imposible iti kas kenka, Barok. Itultuloymo ti kinasayaatmo tapno ad-adunto pay ti parabur a dumteng kenka. Wen, Auntie. Dayta ti aramidek. Ay, kasla kaano laeng idi mapankayo agpart-part time idiay ili. Ngem ita, agturposkan. Naragsak a panagturposmo, insan. Kasta met kenka, Lorraine. Agyamanak unay kenka, insan. Agyamanak unay, Mariel. Ay na, nakaragragsakak. Ta naimatangak ti panagturposyo. Sapay la koma, ta dumtengto met ti panagturposko. Dika mapukawan iti namnama, Mariel. Kabaelam dayta. Ammok a kabaelam nga aramiden ti amin. Tapno makaturposkanto met. Wen, ket agyamanak unay, Lorraine. Ala, umaykayo inton malem idiay balay, ha? Idiaytayo nga agselebrar. Wen a, talaga nga umaykami. Kaduak da Mama ken Papa, kasta metten ti anakko. Oh, adtoy ti 2,000, Jordan. Sikanto lattan ti makaammo a mangted ken ni Mariel. Imbag la nga adda nayonan da Antim a busbusen ni Mariel. Nangruna ita ket panagaeksamen. Ay, wen ngarud. Ay na, agyamanak unay kenka, a. Dimo kapkapin-ano ni Mariel. Ngem, naayatka latta a tumulong kenkuana. Ay na, kasinsinmo ni Mariel. Ken maysa, ammota ti rigat no kurang ti kuarta. Isu a tulonganta. Saan a bale, awan pay met ti sabali a paggastosak ita. Kasta met kenka. Agyamanak unay, Lorraine. Ala, inton malem, nayonak met ti intedmo a kuarta. Sakbay nga itulodko idiay balay da Anti. Oh, apay dayta kuarta a bilbilangem, anakko? Kua, nanang, nagsueldoak ngamin. Kasta met ni Lorraine. Nangted iti 2,000. Nayonak met iti 2,000. Isu a 4,000 amin. Ket, pamay-anyo iti dayta, anakko? Namin-ano ngaminen a naibaga ni Mariel nga agsardeng iti panagadalna, gapu ta agparikut iti kuarta a busbusenna. Inkarik kenkuana a tulongak no makateggedak. Ay na, naimbag laengen ta napanunotmo dayta, anakko. Wen, nanang. Diak ipalubos a saan a makaturpos ti kasinsinko. Oh, apay daytoy a kuarta, Jordan? Awatenyo, Anti. Imbag la a makatulong iti panagadal ni Mariel. Ay na, agyamanak unay, kaanakan. Apag-isu, agparparikutkami iti pagtuitionna ita. Kasta kadi, Anti? Ala, sapay la koma, ta makatulong dayta bassit a gatad a naitedmi ken ni Lorraine. Agyamanak unay, barok. Diak ammo no kasanokami a makasubalit iti kinaimbagyo kadakami. Ngem ammok nga ad-adunto pay ti parabur a dumteng kadakayo. Sapay koma, Anti. Iti kasta, matulonganminto met ti anak ni Mariel iti panagadalna. Talaga nga awan ti makunak kenka, kaanakan. No idi ket awan pammatik iti kabaelam. Ita, talaga a proud akon kenka. Agyamanak unay, Anti. Mababainakon ken ni Jordan, baket. Ay na, no awan daydiay a kaanakam. Nalabit nga idi pay laeng ket nagsardengen ni Mariel iti panagadalna. Kastaak met, lakay. No mabalin la koma, diakon awaten ti kuarta nga it-itedna. Ngem kasapulantayo met. Saan a bale. Ta inton makaturpos met ti anakta, agsubalittayonto met iti amin a sakripisio da Jordan ken Lorraine. Kasta metten ti kabsatmo. Sapay la koma ngarud ta kasta, lakay. Makitak met nga igagayat ni Mariel ti panagadalna, baket. Rumbeng laeng, ngamin, saan la a data ti aggasgastos kenkuana. No di ket karaman da Jordan ken Lorraine. Nakababain pay ngaruden. No mabalin la koma nga isubli ti napalabas. Ta saantay koma ida a nagar-aramidan iti dakes, tapno awan ti rumbeng a pagbainantayo ita. Mama, apay daytoy kuarta a yaw-awatyo? Kua, anakko. Inted da Jordan ken Lorraine. Para kano ken